Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiortoqassappat Kangerlussuup mittarfissuartut atorunnaarsinneqarsinnaanera Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiusut inuussutissarsiortullu ernummatigaat. Heliportiinnanngortinneqassappat assigiinnarpaa takornariaqarnikkut ineriartorneq kipitinneqartoq. Taava suut aningaasarsiorfiit qitiusuminngaanniit nerliunniarneqarpat uagutsinnut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ataasinngormat saqqummiunneqartoq mittarfissualiarniarneqartut ilaatinneqanngimmata ullut sisamat qaangiutiinnartut allanngortinneqarpoq. Mittarfiliorniarnissamummi tunngassuteqartut ilaatinneqanngitsut ullumi ilanngummerneqarput. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi sinneqartoorutissatut siunniunneqartut 19,6 millioner koruuniunissaat taamatullu ukiut sisamat tulleriit sinneqartoorutigineqartussatut missingersuutit 17,7 million koruunit allannguuteqanngitsut aningaasaqarnermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Taamaattoq siunnersuutip saqqummiunneqaannarluni allanngortinneqarnera illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiinneersut isornartorsiorpaat sullarlunneraallutillu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Pele Brobergip 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi allanngortitsisoqarnera eqqissisaanermik tunngaveqartoq nassuiaatigaa. Aningaasaqarnermut inatsisissamut siunnersuut saqqummiutereernikuusara apuunneqarpoq aamma Inatsisartunut. Ilassuteqarnikuuvugut oqaaseqaatit tekstanmærkningi taaneqartartut ilanngukkusussimalluni, kisianni aamma taanna ilaareerpoq Inatsisartunut apuussatsinnut. Tunngavigivaa akuleruttutut nipeqannginniassagatta Inatsisartut massakkut suliaannut mittarfissuarnut tunngasut, taava tekstanmærkningit 2018-imeersut allanngornagit ingerlateqqiinnarniarlugit. Taamaasillunilu Inatsisartut eqqissillutik una inatsisissaq suliarisinnaanngorniassagamikku, uagut anden behandlingimut ikkunniaraluaratsigit taakku tekstanmærkningit, kisianni malunnarami inuit eqqissiviillioqqalaaqqasut, taamaammat eqqissisalaarniarlugit sulinissaanut eqqissisarniarlugit aamma uagut periarfissikkigut taamatut. Pele Broberg, tassa aamma uani mittarfiliortiternissarsuarnut suliat unitsikkallarneqarnikuupput, aamma pissutigalugu Partii Naleqqap piumasaa allaagami. Uani finanslovimi sooruna ilaanngitsoq? Tassa uagut massakkut Partii Naleraq sinnerlugu massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvunga, kisianni naalakkersuisunut ilaavunga, naalakkersuisut siunnersuuteqarnikuupput mittarfissuarnut inatsisissamik. Taanna soorunami utaqqivarput Inatsisartut qanoq aalajangiiffigissanerat, uagut tassunga akuleruteqqanngilagut. Nuummi Ilulissanilu mittarfissualiassatut siunniunneqartut 2200 meteriunatik Qaqortumilu 1500 meteriunani tamarmik 1199 meteriunissaat Partii Naleqqamiit upernaaq siunnersuutigineqarpoq. Kangerlussuup heliportiinnartut atulernissaa qeqqani politikerit kissaatiginngilaat. Mittarfeqarfillu siunissami qanoq atorneqassanersoq suli aalajangiisoqanngikkaluartoq qeqqani politikerit aperaagut Kangerlussuaq heliportiinnanngussagaluarpat mittarfeqarfik qanoq ingerlateriaqqinneqassanersoq. Kangerlussuup siunissaa. Sisimiuni partiit immikkoortortaaneersut ataatsimoorlutik Kangerlussuup siunissaa pillugu oqaaseqaateqarnerminnut pissutigaat Demokraatit siulittaasuata Niels Thomsenip Kangerlussuup Narsarsuullu heliportiinnartut atulernissaat siunniuteqqullugu saqqummiummagu. Piviusunngussagaluarpat Kangerlussuaq heliportiinnanngussasoq isumaqarpunga inuussutissarsiornermut suliniuteqartut suliffeqarfiit, kommuni, partiit tamatta ilutsinni assigiinngitsullu susassaqaqatigiit suleqatigilluarnikkut aaqqiissummik nassaarniartariaqassaagut qanoq isilluta ingerlariaqqissinnaavugut pitsaanerpaamik. Heliportiinnanngortinneqassappat assigiinnarpaa takornariaqarnikkut ineriartorneq kipitinneqartoq. Taava suut aningaasarsiorfiit qitiusuminngaanniit nerliunniarneqarpat uagutsinnut. Ila ukiorpassuarni ineriartortitsipput inuit nammineerlutik suliffeqarfiutillit taakkualu isiginngitsuusaarsinnaanngilaat. Qeqqata Kommuniani borgmesterip angallannermullu naalakkersuisuusimasup takornariaqarnikkut inuutissarsiorneq Kangerlussuup siunissaata eqqartorneqarnissaa siusinnerusukkulli isumaqatigiissutigereersimammassuk qeqqani politikerit suli utaqqipput. Kommunilu oqaloqatigineqartinnagu Kangerlussuaq qanoq pineqassanersoq aalajangiisoqarnissaa kissaatiginngilaat. Qitiusuminngaanniit aamma soqutigineqarpoq oqariartuutigineqaqattaarlunilu Kangerlussuup siunissaa Qeqqata Kommunia peqatigalugu eqqartorneqassasoq. Taannalu suli iluamilluunniit aallartinngitsoq tassunga killereersinnaanngilagut. Kangerlussuup aningaasatigut kaaviiaartitai annaaneqassagaluarpata allatut qanoq aaqqiisoqarniarnersoq akissutissarserusuppaat. Agguaqatigiissillugu isertitat qaffasinnerpaat ilaanniipput Kangerlussuarmi. Taamaammat tamanna uanga isummanni unitsiinnarneqarsinnaanngilaq aamma isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngilaq. Paasilluartariaqarparput suminngaanniit naatsorsuutaava isertitat taakkua. Skattitiguinnaq isertitat millionilikkaarpassuit suminngaanniit matussuserneqassappat. Suminngaanniit nassaarineqassappat. Namminersorlutik suliffeqarfiutillit pingaartumik takornariartitsinermi ingerlataqartut suliaminnillu ineriartortitsiuartut Kangerlussuarmiimmata tamakku isiginiartariaqartut Evelyn Frederiksen oqarpoq. Assigiinngitsorpassuupput Kangerlussuarmi atuisut, taamaattumik taassuma ajornerulernissaani sulisoqarnissaa qularnaqaaq aamma eqqarsarneq taamak ikkatsigissappat taanna tupinnassaqaaq. Aqqusernup piviusunngornissaa ukiorparparpassuarni qineqqusaarutaajuarnikoq massakkut qineqqusaarutaannaajunnaarluni piviusunngortariaqalersoq sukataarunniartigu. Demokraatit partiini kisiartaallutik maannamut erseqqissumik saqqummiussaqarput. Taakku isumaqarput Ilulissani Nuummilu mittarfissuassatut siunniunneqartut kiisalu Qaqortumi mittarfissaq sananeqartariaqartut. Taamaalilluni Kangerlussuaq Narsarsuarlu heliportinngortinneqarlutik. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu eqqugaasumut ilaqutaasunullu sapinngisaq tamaat ikiuiniartoqartaraluartoq kommunini sullissisussat ilinniarluarsimasut amigaatigineqaqaat. Taamaattumik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut qanigisaat suliniummi killiliisami aamma aallunneqarnialermata tarnip pissusaanik ilisimasalik neriuuteqarpoq. Ukua. Ukiukitsoq kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimagaangat Qaqortumi ilaquteriinut sullissivimmi eqqugaasunut oqaloqatiginnittarfiit pingasuusut ilaaniippugut. Meeqqammi kanngutsaatiliorfigineqaraangata sumiginnarneqarpataluunniit tassani oqaloqatigineqartarput. Susassaqartut napparsimavit atuarfik. Taakkua massakkut sullisigisorujussuuarput, tamarmik ataatsimoortumik anguniagalimmik sullissisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Ineerannguami uani kanngutsaatiliorfigineqarsimasoq annermik oqaloqatigineqartarpoq. Ilaqutariit assigiinngitsorujussuupput. Ilaqutariit ilaat pisariaqartinngilaat ingerlaannaq ikiorserneqarnissartik. Naalakkersuisut kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu periusissiaat Killiliisa atornerlugaasimasut qanigisaanik ikiuiniarnermik aamma siunertaqarpoq. Tamanna Qanoruumi aamma ippassaq sammivarput. Tamanna tarnip pissusaanik ilisimasallip neriulluarfigaa. Ukua projekt Killiliisa taanna neriuutiginaqaaq, qanoq suliaq annertuut ingerlareertut aamma taakkua ingerlaqqinnissaq. Oqarfigalugu. Ippassaq Qanoruumi aamma takuarput meeqqanut marlunnut kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasunut anaanaasoq ukiuni arlaqaqisuni tarnip pissusaanik ilisimasalinnut ikiorneqaqqulluni noqqaassuteqarsimanngitsoq. Taassuma meeqqami ikiorneqarnissaat salliutippaa. Ilaqutaasunut ikiuigasuarsinnaaneq killeqarsinnaasarmat. Taava angerlarsimaffiit iluamik toqqissisimasumik. Tamanna tarnip pissusaanik ilisimasallip paasisinnaalluarnerarpaa. Angajoqqaarparujussuusinnaasarput imminut kingulliutit. Pissutigalugu meerartik siulliullugu sullinneqarnissaat pingaartikkamikkit. Aamma ajoraluartumik maani nunatsinni illoqarfiit mikitillugit sulisullu amigartillugit. Taanna sullissinissamut ilaqutariinnut tunniusinnaasarput ajoraluartumik tamakkiisinnaanngilaq. Taanna uggornarpoq. Ukiorpaaluimmi matuma siorna atornerlunneqarsimasut suli ikiorserneqarsimanngitsut aamma suli amerlammata qanigisaasut amerlassasut tarnip pissusaanik ilisimasalik naliliivoq. Inuit katsorsartunik Ikiorsimanngitsut, ingammik kinguaassiuutitigut atornerlugaanikuusimasut ukiut 30, 40 qaangiupput, ikiorserneqarnikuunngitsut. Taakkorparujorujussuupput aamma nunaqarfinni, illoqarfinnilu mikinerni najugaqartut. Taakkuusarpullu aamma ajoraluartumik inuunerminni artorsartut. Kommune Kujallermi illoqarfiit allat soorlu Nanortalik, Narsaq nunaqarfiillu arlaannik sakkortuumik pisoqarfiugaangata ornigulluni oqaloqatiginnilluni ikiuisinnaasunik aamma pilersitsisoqaqqammerpoq. Illersornissaqarfiup qulimiguulii nutaat ukua tassa Seahawkit inuttassaaleqipput. Taamaammat ornigukkasuarsinnaassusiat innarlerneqaqqavoq. Naalagaaffiup kukkunersiuisuisa Naalagaaffiup 2017-imut naatsorsuutai pillugu nalunaarusiaani allaaserisaq nittartakkap altinget.dk-p naammattoorpaa. Illersornissaqarfiullu qulimiguullit Lynxit atorunnaariartorlugit Seahawkinik atuiartuarnera ajornartorsiuteqalerpoq. Qulimiguulinnut marlunnut assigiinngitsunut sungiusartitsisoqartarmat qulimiguullit nutaat ilinniarsimasunik naammattunik inuttassaqarsimanngillat. Ilutigisaanillu qulimiguullit pisoqqat atorneerukkiartorlutik. Illersornissaqarfiup Issittumi suliassani taamaammat annikillisaavigisariaqarsimavai Atlantikup avannaani umiarsuaatimini ataasiinnarmik qulimigooqarsinnaalerluni siornatigut marluusimagaluartut. Tunumi avaleraasartoorniarneq ingerlalluartupilussuuvoq siornamullu naleqqiullugu amerlanernik aalisartoqarsimalereerpoq. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allaaserisaqarput. Avaleraasartuunut pisassiissutiniit 66.365 tonsiusuniit 50.558 tonsit maannamut aalisarneqareerput. Taakkulu 2017-imi aalisarneqartunut 46.727 tonsiusunut naleqqiullugit amerlanerulereerput. Tunumi avaleraasartuunik pisaqarluartoqarnera naammagisimaarparput. Tamatumalu naalagaaffiit sineriallit ukiamut isumaqatiginninniarnissaannut Kalaallit Nunaata inissisimanera patajaallisassavara. Aalisarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen tusagassiuutinut nalunaarummini ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Akerlianilli Tunumi ammassassuarnik ukioq manna suli aalisartoqalinngitsoq Naalakkersuisut allapput. Ilulissani talittarfimmi biilit qimanneqartarnerat ajornartorsiutaammat Ilulissani talittarfimmi tamarmi biilit qimallugit uninngatinnissaat inerteqqutaasoq Royal Arctic Linep Avannaatalu Kommuniata erseqqissaatigaat. Aasaanerani manna biilinik angallaffiusaqaaq. Aamma maanga biilerpassuit umiatsianit angalasussanit qimagarneqartaraluarput. Takanani biileqarluartillugu tukattorujussuarmik biilinik ilioraasoqartarami. Taavalu biilinik inissiivissamik toqqaammata allatanni ilannguppara titarnilersuisoqartariaqartoq. Massakkummi assersuutigiinnarlugu tunuliaqutarpoq qiviaraanni. Takusinnaavarput biilit sisamat inissarujussuaq kisimiillutik atorpaat. Ilulissani umiatsiamik angalaniartut umiatsiat talittarfiisa qulaatuinnguannut biilitik qimallugit aallartaraluarput. Taamaaliortarnerli maleruagassanik atuuttunik unioqqutitsinerusoq maanna umiarsualiveqarnermut oqartussaasunit erseqqissarneqarpoq. Blokaderneq inerteqqutaanera malitsinniarsarivarput Royal Arctic Line peqatigalutigu. Imaluunniit Royal Arctic Line pisussaaffinik malitsinniarsarivaa. Taava suleqatigalutigu makkuninnga meqqilersuivugut blokadertarneq unitsinniarlutigu. Kisianni biilinut usilersorneq usingiaanerlu inerteqqutaanngilaq. Pikaniipput parkeringsskiltit unittarfiit. Taava aamma Avannaata hjemmesidenut nittartagaanut ilinikuuarput sumi parkerersinnaasut, kommunillu silataalit nalunaaqutaq aalajangersimasut parkererfiusinnaasutut innersuullutigu. Talittarfimmi biilinik uninngatitseqqusaannginnermut eqqaasitsineq sillimaniarnermut tunngassuteqarpoq. Sillimanissaq peqqutiginerullugu umiarsualinnut biilinik qimaagaaginnarneq imaluunniit maanngaannaq parkeriineq inerteqqutaavoq. Matumanilu inatsisit aalajangersakkallu atuuttut erseqqissaatigineqaannarput. Ilulissat aalisartoqarfissuupput aammalu turisteqarfiullutik angallatsinnik ikuallattoqalersinnaavoq imaluunniit immaqa ajutoorsimasunik umiarsualivikkut tikiussussat biilit ajoqutaasinnaammata taamaattumik tamakku tamarmik eqqaatsitsissutigeqqinneqaannarlutik taamatut ingerlatitsilernikuuvugut. Biilit unittarfissaatut innersuussani uniffissanik titarnilersuinissaq pilersaarutaanngitsoq Avannaata Kommunianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Pinngortitap avatangiiserisatta mingutsinagu qanoq inuuffigineqarsinnaaneranut Ilulissani Atuarfik Mathias Stockimi atuartut aamma Perorsaanermik Ilinniarfimmi ilinniartut sapaatip akunnerani uani sammisaqarnerat pissarsiviulluarluni naammassivoq. Peqataasullu paasisaminnik ullumi saqqummiipput. Sikaratsip kimmivikua nunamut ingikkukku assigiinnarpaa immuit 1 literi puukuit 30. Atuartut ilaasa paasisamik ilaat saqqummiukkaa uani takusinnaavarput. Eqqakkammi qanoq mingutsitsisarnerata paasiniarnerisa saniatigut qanoq suliarineqarsinnaaneri qanorlu atoqqinneqarsinnaaneri pillugit atuartut ilinniartullu WWF Kangia Kidsimik taallugu sammisaqaqatigiipput. Taanna 2014-imili ukiut tamaasa sammisaqartitsiviusarpoq. Ukioq manna sammisaqartitsineq iluatsilluartoq aaqqissuisut naliliipput. Iluatsilluarpoq aamma meeqqat atuartut ilinniartullu peqataalluartorujuupput. Taavalu aamma tunniusimallutik misissuingaatsiarlutik ingerlatsilluarnikuupput. Sapaatip akunnerani suliaqartut suliaminnik nalileereerpata aappaagu sammisaqartitsinissami qulequtassat aalajangerneqassapput. Kiinat Festival tassa nunarput tamakkerlugu kajumissutsimik isiginnaartitsisartut Nuummi katerinnerat aallarteruttorpoq. Isiginnaartitsisartoqatigiit sumiiffinnit assigiinngitsuneersut sapaatip akunnerata naanerani takutitsisussaagamik sungiusaleruttorput. Taakkununnga ilaapput Kullorsuarmiut, sungiusarneranilu peqataavugut. Pitsaaneq. Kullorsuarmeersut takutitsinnginnerminni isiginnaartitsissutissartik naggammik sungiusaleruttorpaat. Aqagumi takutitsisussanngormik pissangaqaat suliartillu piareerluinnalermat oqilisimapput. Nuann', suliaq aallaqqaataani suleqataasimalluni taava naammatsilerlugu taava tunniunneqarnera pilluarnaq soorlu oqilivoq, oqilissuup ippunga. Nuann'. Kullorsuarmiut isiginnaartitsissutissaat Sassumap arnaanut tunngavoq, tassani inuit immamut qanoq mingutsitsitiginerat takutinniarneqarluni. Isiginnaagassiap tunngavia pingaaruteqaraluartoq isiginnaagassiaq aammattaaq quiasaarusiaavoq. Apuukkuit, imaaleqarpunga, imaalinnaannaaginnassatit. Isiginnaartitsisartoqatigiit arfineq-pingasut Kiinnat Festivalimi peqataapput. Nipilersoqatigiittartorsuit. Taamatullu festivalertitsisoqarnera piumassuseqarnerulertitsinissamik siunertaqarpoq. Illoqarfinni, nunaqarfinnilu, sineriammi tassa nunatsinni isiginnaartitsisarneq ingerlanneqarnissaa uuma festivalip siunertarivaa, nunaminnut uterunik namminneq piumassusertik ingerlateqqillugu, isiginnaartitsineq ingerlanneqaqqinnissaa siunertaavoq. Tamannalu Nukappimut iluatsiffeqarpoq. Nukittoqarnerulertutut misigilerpunga peqataagama uani. Aa, torra taava angerlaratta nukittoqarnerisugut soorlu nunaqqatitsinnut tunniutsinnaasut ingerlateqqillutik. Taava soorlu tullissaaq pissanganaq. Soorlu nuann'. Isiginnaartitsinerlumi sorpassuartigut sunniuteqarpoq. Ingammik nunaqarfitsinni iluani aamma aliikkusersuineq, kaperlaap nalaani aliikkusersuineq ingerlattalerpugut isiginnaartitsineq, quiasaarinnerit. Taamaalisinnaavat tarnikkut timikkut peqqinnerulerlunga. Peqqinnerulluta ilumoorpoq illarneq, qianeq tamarmik ilaasaraamik. Taava sunniuteqarpoq. Ajunngisumik soorlu sassarsinnaanata. Nui. Isiginnaartitsissutissaq Sassumap Arnaa uterfigeqqeriarutsigu. Takutinneqarnissaanut sungiusarneq naammassisimalerpoq. Isiginnaartitsisussallu piareerluinnarput. Isiginnaartitsisartoqatigiit Innaarsunneersut, Kullorsuarmeersut, Qasigiannguaneersut, Tasiilameersut, Qaqortumeersut, Paamiuneersut, Ilulissaneersut kiisalu Aasianneersut peqataapput. Sapaatillu akunnerata naanerani Nuummi sumiiffinni arlalinni tamarmik takutitsissapput. Uagullu tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanorooqtitsinitsinni kingullermi takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi sukkulluunniit atuarneqarsinnaajuaannarmata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.